Hakhe tabuk Tipra Motha party o kwbangma dal bidal party ni borok rok hablai tonglaio, joining khlailai tonglaio. Hakhe no tini Mirza Kathalia ayang South Tripura phasing, Udaipur phasing 1900 jon joining rikha tini kwbangma bodol bodol, hakhe bubagra ah jaga o thangkha joining program o. Hakhe ani kheno 45 Samunu ni BJP ni ex president Mohanlal Chakma tei kwbangma Mohila Moncho president borok BJP ni kagwi BJP o tongyawi Tipra Motha o joining rwphaimani norok nukha na kwbangma koktwmani bisingtwi. Hakhe amtwi kheno kwbangma BJP ni dal bidal poto tongnai leaders rok tongnai tabuk Tipra Motha o joining rwphai tongphaibaio. Norok jotono saimano tabuk 2026 o wngkhai TTAADC ni election wngnani naithang tongo. Amoni bagwi tabuk kwbangma dal bidal bodol ni je Tipra Motha o joining ri tongphaibaio. Kwbangma Tiprasa phano wngthung, chini onyo tribal phano wngthung, tei non tribal phano wngthung. Hakhe bubagrano kwbangma chini Tiprasano BJP o tongnai leader rok, Jonojati Moncha rok hwnwi hwnjaknai rok, borok hamya hamya samani a kokno bubagra media rok bai swngjakmani yagulo bo tamo saka, norok khwnai naidi. Kwbangma jagao nukho na, hai phano norok teisa khwnai naidi. कि कोई भी कुछ बोल दे, लेकिन त्रिपुरा में तिपरा को छोड़ के और कोई पार्टी नहीं है जो तिपरासा बुकुंग बारा के लिए बात करता है। ये बात क्लियर है। और लोग कुछ भी बोलना चाहे, हमारा सपोर्ट गांव में है और आज भी हमको कोई हिला नहीं सकता अपने एरिया से। ये लोग आए हैं मिलने के लिए, ज्वाइन करने के लिए। मैंने इनको बुलाया नहीं, ये लोग अपने मन मर्जी से आए, इन्होंने ज्वाइन किया है और मैं इनको स्वागत करता हूँ। Lamsogo, phai kaham. और आने वाले दिन में आप देखेंगे कि कोई भी लीडर कुछ बोल दे, लेकिन जो ग्राउंड में एक्चुअली सपोर्ट है, जो गांव में सपोर्ट है, वो हमारा ही है और हम नेक्स्ट इलेक्शन में और भी अच्छा करेंगे 2021 से। वो क्यों इतना सीरियस लेते? मत लीजिए इतना सीरियसली। आपका भी वक्त नष्ट हो रहा है। ये बात अगर chief minister of Tripura बोलते तो मैं उसको रिस्पॉन्ड करता। ऐसे छोटे वोटे लीडर्स का बात को मैं रिस्पॉन्ड नहीं करता हूँ। उसके लिए मेरे पास बहुत लीडर्स हैं जो उनका जवाब दे देगा। चीफ मिनिस्टर ने अगर ये बात बोला होता या होम मिनिस्टर ने ये बात बोला होता, तब मैं इसका जवाब देता। मेरा मुख्यमंत्री जी से रोज बात होता है और हमारा अच्छा रिलेशनशिप है। नीचे के लोगों को खुद को टिकट चाहिए, तो टिकट के लिए वो लोग उल्टा सीधा बात करेंगे, लेकिन ज़मीन में क्या है, मीडिया भी जानता है, हम भी जानते हैं, मुख्यमंत्री भी जानता है, आईबी भी जानता है, सब जानते हैं कि ज़मीन में असलियत क्या है। बस। Hakhe amtwi kheno tabuk bubagrano hamjagwi, Tipra Mothano hamjagwi, Tiprasano hamjagwi, tribal haikhe North East thansano hamjagwi, at least o jagao nijini dophani bagwi, tribal ni bagwi kisale kok sajagano, kisale samung khlaijagano hwnwi kwbangma dal bidal borok o jagao hapai tongphaio. Even o jagao tribal simiya kwbangma non tribal tongnairokbo o jagao tabuk Tipra Motha o hai tongphaibaio, amoni bagwi joining riwi tongphaibaio. Hakhe kwbangma hamya hamya sawi tongo, amo kebo ya, chini dophano, chini Tiprasano, chini tribe no, chini ST no, chini ST, chini Tiprasa, o leader rokno kubuni je national party o tong tongnairok borok hamya hamya sawi tongo, haikhe amono twi bo kwbangma chajakya chini Tiprasa je leader tongnairok, Tipra Mothani je leader tongnairok, bubagra songrok kwbangma chajakya no wngwi tongo, borok bwkha aram nangjakya wngwi amtwi hai je hamya hamya salai tonglaimani. Tamoni bagwi hwnmale kubuni bosongrok to, kubuni bosongrok amswk hamya samani no se nukjakya hai se. Je even a jagao bisirbak chini borokrokno bisirbak hamya hamya sawi tongo. Amo je dophani bagwi je o Greater Tipraland sanmani tei kwbangma dal bidal amono twi borok hamya hamya salai tongo Tiprasa rokno phemlogwi. Hakhe amtwi hai kheno baksa buksu je wansugwi je bwtwi bwtwi hai o jagao tongwi bwtwi wngno je bwtwi hai khlaijak, borok je kok samani bwtwi hai bongni election ni swkang manifesto tumani amo je samung da khlaijak khlaijakya tong, amono wansugwi tongnairok hwnkhe baksa buksu wngjakya wngwi teisa Tipra Motha o haibaio chajagwi o jagao. Twmani bagwi hwnba to Tipra Motha o to rang kwrwi, kwrwi se hinwi hinmano o party omo Tiprasa rokni bagwi kwrwi rokni bagwi. Hakhe amoni bagwi o jagao rang bai paitwi miya. Hakhe je bwkha bai hamjagwi phainai amo simi se wngnai tei onyo jaga rogo to tom bai twlang amo sai miya. Hakhe norok bahai ma tong nokni bwkhani kok rok je amtwi hai khe Tiprasano teibo kuchuk sakao twlangnani bagwi Tiprasani je demand no kuchuk sakao twlangnani bagwi North East, One North East rok hwnwi je tikhlai laimani tei je kwbangma borok brung brung o jaga joining khlai tongphaimani amorokno twi norok comment khlai sadi bwtwi hai ma tong nokni bwkhao tei je chini Tiprasa chini bubagrani bagwi hamya hamya sai tongnairok chini Tiprasa leader no kubuni je party o tongnai, amono twi bo norok comment ni bisingtwi khe sahor mano. O video no chajak khe like rwdi, channel no subscribe khaidi, bell icon no click khaidi, jephuru kwtal video dabo nong noro notification sogwi nani bagwi. Hai kaham tongbaidi, Tiprasa rok thansa tongbaidi, hambai, khulumkha.